Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal 24 amăng thun đăo, thun B. Ƀing ta hmư̆ hiăp Adai hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô, črăn 9, mă mơ̆ng klông 27 truh pơ klông 35. Yêsu Khua tôm ƀing juăt tui nao truh pơ dum plơi jĕ Kaisaria, kơđông prŏng ơi pơtao Philip. Rŏk jơlan Yêsu tơña ƀing juăt tui Ñu hăng laĭ: Tui hluai arăng laĭ Kâo hlơi? Gơñu laĭ kơ Yêsu: Yôhan Pô Pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pơkŏn dơ̆ng laĭ sa čô amăng ƀing pô ba hiăp Adai. Yêsu tơña gơñu dơ̆ng: Samơ̆ gih laĭ Kâo hlơi? Pêtrô laĭ glaĭ kơ Yêsu: Ih Pô Kristô. Hăng Yêsu khă gơñu anăm laĭ kơ hlơi ôh boh tơhnal kơ Ñu. Laih anŭn Yêsu pơphun pơtô gơñu: Ană Mơnuih amra añ lu kơ tơnap khul ƀing tha hăng ƀing pô hơduah tôm ƀing nai prưh lui pơdjai hĭ, laih tlâo hrơi amra tơgŭ hơdip. Tơlơi anŭn Yêsu laĭ rơđah mơtam. Pêtrô hơdui Yêsu pơ ñu hăng hiăp kơ Yêsu. Samơ̆ Yêsu wir lăng ƀing juăt tui, hiăp kơ Pêtrô: Đuaĭ bĕ pơ gah rŏng Kâo, Satan. Kơyuadah ih ƀu pơmĭn ôh tui tơlơi Khua Yang Adai, samơ̆ tui tơlơi mơnuih. Iâu ƀing ană plơi pla tôm ƀing juăt tui, Yêsu laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng tui Kâo, lui bĕ ñu pô, klăm bĕ kyâo bơrơkal ñu pô hăng tui Kâo. Kơyuadah hlơi kiăng pơklaih tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Bơ hlơi pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip ñu yua kơ Kâo hăng yua kơ tơlơi mơak klă, amra pơklaih gơ̆. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta hmư̆ laih hiăp Adai. Hăng tơdơi anai ƀing ta pơmĭn hrŏm tui tơlơi anai. Tơlơi tal sa. Đưm đă ră hlâo Yêsu Khua tơña ƀing juăt tui Ñu: Ƀing gih laĭ Kâo hlơi? Tơdơi anai Yêsu Khua tơña rĭm čô ƀing ta mơ̆n: Ih laĭ Kâo hlơi? Lơm rĭm čô ƀing ta čơkă tŭ bruă pơñŭ, lơm anŭn ƀing ta čơkă Yêsu Khua jing Pô Pơklaih, jing Pô Khua ta. Yua anŭn amăng tơlơi hơdip ta pô, ta tui Yêsu Khua rĭm hrơi, ta djă djŏp tơlơi Yêsu Khua pơtrŭn. Yua anŭn yơh, ƀu djơ̆ ta čơkă Yêsu Khua sa wơ̆t đôč ôh. Lơm ta čơkă bruă pơñŭ, samơ̆ rĭm hrơi, rĭm mông ta čơkă Yêsu Khua dơ̆ng mŭt amăng tơlơi hơdip ta pô. Ta djă kơjăp tơlơi phiăn Khua Yêsu Khua pơtă pơtăn ƀing ta. Ta triăng iâu laĭ, kiăng kơ ta hơdip djơ̆ pran jua Yêsu Khua kiăng. Kiăng kơ ta hla tui ơi mơyang Pêtrô. Mơ̆ng pran jua ta, ta pơrơđah pran đaŏ gưt Yêsu Khua jing Pô Kristô, jing Pô Pơklaih ta sĭt biă. Tơlơi tal dua. Yêsu Khua pơtô tơlơi anai: Ană Mơnuih amra añ lu kơ tơnap, khul ƀing tha hăng ƀing pô hơduah tôm ƀing nai prưh lui pơdjai hĭ, laih tlâo hrơi amra tơgŭ hơdip. Ƀing ta pơmĭn tơlơi anai. Yêsu Khua hơdip djơ̆ pran jua Khua Yang Adai nanao. Yua anŭn Ñu tŭ añ djŏp tơlơi tơnap tơnŏng truh pơ añ djai ƀơ̆ng ƀơi kâo bơrơkal. Yua anŭn ƀing ta ƀuh amăng tơlơi hơdip Yêsu Khua hmâo sa tơlơi ƀun rin, sa tơlơi tŭ añ kơ tơnap truh pơ đŭt. Yêsu Khua sa pran sa jua hăng Khua Yang Adai nanao. Yua anŭn lơm arăng yol đĭ kâo bơrơkal Yêsu Khua, lơm anŭn Yêsu Khua ư-ang hlŏng lar, jing Pô Pơklaih ta. Yêsu Khua lui Ñu pô, lui djŏp tơlơi ư-ang, đah mơ̆ čơkă tŭ tơlơi tơnap yua kơ ta. Yêsu Khua lui djŏp tơlơi arăng pơư pơang, đah mơ̆ čơkă guăng trơi, tơlơi arăng djik djak taih hăng ƀơ̆ng bơkâo bơrơkal. Yêsu Khua kiăng ôh djŏp tơlơi ư-ang ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ Yêsu Khua kiăng čơkă tŭ jơlan kơjĕp, añ kơ tơnap đah mơ̆ ƀŏk plang jơlan pơklaih ba ƀing ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn Yêsu Khua iâu jak abih bang ƀing ta: Hlơi kiăng tui Kâo, lui bĕ ñu pô, klăm bĕ kâo bơrơkal ñu pô hăng tui Kâo. Kơyuadah hlơi kiăng pơklaih tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Bơ hlơi pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip ñu yua kơ Kâo hăng yua kơ tơlơi mơak klă, amra pơklaih gơ̆. Rơkâo Yêsu Khua dŏ hrŏm ƀing ta nanao, pơđĭ pran, pơthim pran đaŏ gưt, pran kơtang. Đah mơ̆ rĭm čô ƀing ta khĭn klăm kâo bơrơkal ta pô, tui Yêsu Khua truh pơ đŭt. Bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng.